Following doesn't suit you. Ayikufanele. When you are born to lead, uzalelwe ukuthi uphathe, uphilise, ube inkokheli uzisubone. Awuzalelwanga ukuthi ucenge, uncekelele, unyamezele nokuba awuyiboni indlela. Awuzalelwanga ukuthi uvume nokuba uvanga, uyihleke nokuba ihlekise. Wena inkokheli futhi unayo indlela yokwenza. Uyakwazi ukuwajika amatye abezisonga. Ukuphila umdala ingqondo wakunika nezixhobo zokuba makuphele ukuzithandabuza. Yeka ukuzijongela phansi udelelo lakho ngoba okunakho kwanele ukuthi uthethe uvakale. Ume neenyawo zakho zombili bakubone, uyithathe indawo yakho batsho bakuhlonipha abantu. Jonga, don't be too harsh on yourself. Ukuba ukwazi ukuthi ube ngumlandeli, uthathe imiyalelo ube sisithunywa, yazi ukuthi lento yokulandela wena ubungayidalelwanga, yona inabantu bayo. Wena ubudalela ukuthi ube inkokheli, balandele wena abantu.